Sega ni maduataki na itukutuku vinaka. Sa sega tale ni dua na noda Joritani vakayago. Sa tu ga oqo na noda Joritani vakayalo. Arise. Da bulataka mai na bula ni tamata e qaravi Kalou. Haleluya. De dua sa mai malumalumu. Sa lutu na nodaru masu. Sa dede sara daru qai lolo. Haleluya. Kaya tiko na Kalou. Rogoca. Mai tini tiko, tinitini tiko ni tikina e walu qo. You will be prosperous and you will be successful. Haleluya. Kaya tiko na iVola Tabu, ko na qai, kaya vei keda na iVola Tabu, arise, duri. Dua tale na levolo mo lako kina, Josua. O iko a qaravi Mosese tu ga mai. Ni sa mai mate o Mosese, mai, tucake mai. Tucake mai. Tucake mai. Ke bale me daru lako sara ki na levolo sara ga e a veiqaravi tiko kina o Mosese. Na wekaqu, ena yakavi ni siga nidai, se o New Methodist Christian Fellowship member se sega. Haleluya. Se ko sarava tiko na yakavi nikua, se ko na qai lai sarava tale vakamalua. Haleluya. Na ka eda mai vakasaqara tu nikua. Sa da kaya ni sa sega qo, sa sega qo, sega. Levu na ka bale tu ga vei kedaru, daru sa sega ni lotu vakayalo, daru sa sega ni lotu vakaidina. Na standard ni qaravi Kalou, na standard ni maroroya na savasava ni Kalou. Keda na veiliutaki. Haleluya. Na maroroi ni matavuvale, maroroi ni bula vakaveiwatini. Na mateni sa vakaveitalia. Sa baci roro mai na siga ni Paseka. Haleluya. Sa na vakarau levu mai kina na tasere. Sa na vakarau levu na break up, breakdown. Haleluya. Sa sega na breakthrough. Baleta kedaru sa breakdown yarayara tu ga. Sa vakarau levu qo na soqo. Baci levu qo na kalavata, na puleta. Ni sa voleka tu mai, ni mai cava na yabaki. Sega ni dodonu me lutu na standard vei kedaru, kedaru veiqaravi ena loma ni bai ni lotu i Jisu. Gauna oqo me talave cake tale kina. Baleta cava? Sa vakarau takosovi na dua na ilakolako ki na dua na ilakolako. Mai na 2022 ki na 2023. Ke bale na levolo. Haleluya. Na levolo e dodonu me tiko sara i cake, na levolo ni veiqaravi. Levolo ni veiqaravi me tiko sara i cake. Nodaru dina. Vei keda, keda vakawati, dinata nomu bula ni vakaveiwatini. Emeni. Kedaru cakacaka, gauna cava ko dau sign on kina? Se ni saumi tiko mai na 8 ki na 5, o qai sign on tiko na veimama ni 8, suka tiko na veimama ni 4. Haleluya. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, da vakarorogo tiko nikua. Au via kaya vei keda, noda bula, sega ni sulusulu, sega ni kakana, sega ni vale, sega mada ga ni siga. Haleluya. Levu na gauna tamata vakatabuya tiko na siga qo, na siga qo, na siga qo. Ra vakatabuya tiko. Ia na kakase e caka ga, na dusi e lako ga. Sega, e sega ni siga, e sega ni sulusulu, e sega ni yaca ni lotu. Nomu bula, vakacava nomu bula na veisiga? Haleluya. Vakacava na ivakarau ni nomu veitalanoa na veisiga? Emeni. Vakacava vei keda na draiva, nomu draiva tiko na veisiga? Sa kaya mai 50, 50. Emeni. Ni sa kaya mai 60, tiko ga na 60. Haleluya. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, lelevu era dau dusia na isulusulu, era dau dusia na ivalavala ni qaravi Kalou. Era dusia tale oqo, siga cava, siga cava na Siga Tabu, na siga ni qaravi Kalou. Haleluya. Kaya ko Jisu, sega ni buli na tamata me baleta na siga. E buli na siga me baleta na tamata. Lelevu dau tarogi au, talatala, siga cava dau qaravi Kalou kina? Au tukuna, veisiga. Noqu Kalou e Alifa Omeka. Noqu Kalou e tutuva tu ga mai na Moniti, Tusiti. Au sega ni qai mai vakaholiholi tu ga ena siga ni qaravi Kalou, se na gauna ni qaravi Kalou. Sega. Veigauna kece au dau vinakata meu duri tu i batiniwai, se au vodo tiko na motoka, se au tiko i vale, me vakalou tiko ga noqu bula. Haleluya. Na music au rogoca, na iyaloyalo au sarava. Haleluya. Ena veitalanoa vata kei ira au tiko kina. Na wekaqu, ya na vanua e tadola kina na katuba. Ya na vanua na vinaka e cemuri iko. Haleluya. Levu na gauna sa sinai yasana qo, sinai yasana qo. Na vinaka. Haleluya. Na ka ko vinakata na tamata sa sinai, sa vuabale. Me caka gona vakacava? Ni ko bulataka tiko na vosa ni Kalou. Ni gauna ko bulataka kina na vosa ni Kalou, vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu, na veika kece qori, na kakana, na isulu, na vale, na motoka, na ilavo. Hey, I don't look for that. I just focus on God. I focus on the kingdom. I focus on